เคสวัสดีครับทุกคนผมกันนะครับแล้วก็วันกันนะครับวันนี้ก็เป็น presentation นะครับของ College of Lake County นะครับอยู่ที่อยู่ย่านเมืองอยู่ในย่านเมืองเมืองหนึ่งนะครับที่เป็น residential area ของ Illinois นะครับแล้วก็ College of Lake County เนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่อยู่ในย่านเมืองที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับแล้วก็สามารถเดินทางเข้าไปในตัวเมืองใหญ่อย่างชิคาโกได้แล้วก็มีการันตี transfer เข้า University หลายแห่งนะครับในย่านเมืองใน Illinois State รวมถึงรัฐอื่นๆเองก็มีนะครับแล้วก็นักเรียนที่ไปเรียนที่นี่ก็แฮปปี้นะครับโดยเฉพาะถ้าแบบไม่หมายที่อากาศหนาวหน่อยแล้วก็ไม่อยากเจอนักเรียนไทยเยอะเนาะแต่ว่าที่พักก็จะมีเป็นโฮมสเตย์นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีคุณคอวินนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับCLC ที่ผ่านมาเนี่ยมีทุนให้นักศึกษาต่างชาติด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามีคุณคอวินนะครับมาช่วยพรีเซนต์เกี่ยวกับ College of Lake County นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมกันจะช่วยแปลนะครับแล้วก็ใครมีคำถามอาจจะเซฟไว้สำหรับช่วง Q&A ตอนท้ายหรือจะพิมพ์ทิ้งไว้ใน chat box ก็ได้นะครับ Alright, Corinne, let's get started. Maybe at first, could you please help introduce yourself quickly so the audience know a little bit more about you? Sure. Also, can you give me the ability to share screen? Oh, yeah. Sorry, I forgot. Okay. So, a little bit about me. My name is Colleen Gray, and I am an international student recruiter from the College of Lake County. And a little bit about me is that I have a bachelor's and a master's degree in Southeast Asian studies. So I spent a lot of time, many years living in Malaysia, Brunei, and in Cambodia. And I used to visit Thailand a lot, and I very much miss being able to travel. Mm-hmm. ก็คุณคอลีนนะครับจบป.ตรีป.โทด้านเกี่ยวข้องกับSoutheast Asian Study นั้นเขาก็เคยอยู่ใน Southeast Asia ระยะเวลาหนึ่งเนาะแล้วก็มาที่ไทยอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็เขาเป็นrecruiter นะครับของ CLC นะครับแบบคอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิทยาลัยนะครับ Alright Okay. Can you see my screen? Yep. Okay. All right. So, okay, to get us started, the College of Lake County is a comprehensive 2-year community college, and I will review what a community college is in a couple of slides, but it's different than going to a university. But at a community college, we still deliver high quality education and learning opportunities to both our domestic and international students. And our particular college is known for its diversity because we are a minority serving institution, which means that we have people from all sorts of backgrounds, but specifically people with like Central and South American ethnicities. College of Lake County นะครับ Okay, can I translate it quickly? Yep. Okay. ก็ College of Lake County หรือเรียกย่อๆว่า CLC นะครับเป็นวิทยาลัยชุมชน2 ปีนะครับก็คือใครที่ต้องการเรียนปริญญาตรีแล้ว2 ปีแรกเรียนใน college นะครับตรงนี้ก็จะตอบโจทย์ได้นะครับแล้วก็เป็นวิทยาลัยที่มีประชากรนักศึกษาที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับก็เรื่องของการเหยียดสีผิวอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไม่ได้ต้องกังวลมากนะครับเพราะว่าประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่นะเขาก็จะคุ้นเคยกับความหลากหลายของผู้คนอยู่แล้วครับ So the picture that is in this background is our international students, and we go on a lot of field trips together. So we get to explore the area and create relationships with each other. ก็วิทยาลัย Same time. วิทยาลัยมีพานักศึกษาไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆด้วยนะครับผม So to try to understand where College of Lake County is, most students go to school, like know of schools in California on the West Coast, and most people know where or have heard of like New York City, which is on the East Coast. The Grays Lake, our College of Lake County,
is located in Grayslake, Illinois, is about 45 minutes north of the city of Chicago. Chicago is the third largest city in the United States. And you can take a train from where we are to Chicago and arrive in the city. You're gonna hear a train probably behind me in a minute, because I can hear it coming. But we're close and connected to the city, but far away to where it's quiet and it's safe. So you can go to the city, but you can also enjoy like more of a like suburban life. ก็อันนี้เป็นแมปของ US นะครับเราอาจจะคุ้นเคยกับลอสแองเจลิสที่อยู่ด้านล่างซ้ายฮะนิวยอร์กอยู่บนขวาแต่ว่าตัว College of Lake County เนี่ยคืออยู่ทางตอนเหนือนะครับของเมืองชิคาโกซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นลำดับที่3ของอเมริกานะครับแล้วก็อยู่ในย่านชุมชนที่เรียกว่าเกรซเลกนะครับอยู่ทางตอนเหนือของชิคาโกซึ่งมีรถไฟนะครับสามารถนั่งเข้าไปในตัวเมืองชิคาโกได้ด้วยครับ Okay. So we have 3 campuses. This is our main campus, which is Grayslake. This is where most of our international students will go to school. But we also have a campus that's north, closer to Wisconsin. And then we have another campus that's a little closer to Chicago. All 3 campuses offer similar courses, but there's specialties at different ones. The Grayslake campus is where all the English language training would be, and that's also where the international students would come see like me or an international student advisor. And then the other campuses, one focuses on like health and medicine, and the other one focuses on manufacturing. ก็จริงๆ College of Lake County เนี่ยมี3แคมปัสนะครับแคมปัสหลักก็คือจะอยู่ในย่านเมืองเกรซเลกนะครับซึ่งตรงนี้เป็นแคมปัสหลักที่เจ้าหน้าที่ดูแลนักศึกษาต่างชาตินะครับจะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มีแคมปัสหนึ่งจะอยู่ใกล้ตัวชิคาโกแล้วก็อีกแคมปัสหนึ่งเนี่ยจะอยู่ทางตอนเหนือคืออยู่ใกล้ๆวิสคอนซินนะครับแต่ละแคมปัสเนี่ยคือมีวิชาเรียนที่เปิดสอนค่อนข้างคล้ายกันนะครับแต่ว่านักศึกษาส่วนใหญ่นะถ้าเกิดว่าต้องไปเริ่มเรียนปรับภาษาก่อนก็จะเรียนที่นี่นะครับหรือว่าถ้าอยากไปอยู่ในแคมปัสหลักที่เข้าถึงพวกซัพพอร์ตต่างๆหรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนักศึกษาต่างชาติได้เนี่ยก็อาจจะดูเป็นแคมปัสเกรซนะครับ So a couple fast facts or unique things about College of Lake County is that we're not a school that has a lot of international students, which makes it special because we get to focus a lot on those students that we have. So the schools in California or in New York might have 500 or 1,000 international students. We have about 100 international students, but we have 100 international students from 83 different countries. So we have basically one from, everywhere. What it also makes us very unique is that most community colleges don't have a fully staffed Center for International Education, and we do. So they have, I'm part of the staff. I assist students with admissions from applying all the way until they arrive. And then we have an international student advisor that helps you once you arrive to the day that you graduate, maintaining your immigration status, making sure that you're passing your classes, is there to support you just for being an international student. In addition, we also have academic coaches and college career success advisors that are available for all students, but international students get a particular level of support. Mm-hmm. Plus, Sorry. Go ahead. Okay. We have a peer ambassador program. So when new students come to our college, we pair them up with a current international student that actually works at our office with us. And that peer ambassador program is so that
if students have questions about everyday life or need assistance with things but are too nervous to ask me, they have someone that either is from a country that's near them or there's somebody that's relatively their same age that the students can talk to. And that's also a really great opportunity. So once you've gone through the peer ambassador program, you can actually come back and work inside of our office as a peer ambassador. So we always are hiring our students to work within our office, and it provides a good way of support, but also interacting with people maybe you would have not interacted with, and just different ways of learning how to navigate America, because coming to America and studying in the United States can be challenging for whoever comes here. And then I think one of the most important things is that we have an international club that's very, very large. And the international club is not just of international students. It includes students that want to go study abroad, lots of American students that are just interested in knowing more about the world. And there's about 50 students that meet weekly with the club and do activities together. So right now we're doing it for our international club, like we're going through the world basically. I'm like, okay, let's talk about India. And then someone talks about India, does a presentation on a country, and they bring in home food that they've cooked, so that we're always doing things together. So I think that's what really separates CLC from other schools, is that we are doing activities together. We're like a family. All right, let me summarize this. ก็จริงๆแล้วจุดเด่นอันหนึ่งของ CLC นะครับก็คือการที่เป็นวิทยาลัยที่อยู่ในอิลลินอยส์ใช่ไหมครับซึ่งก็อาจจะตอบโจทย์คนที่อยากอยู่ในโซนนั้นเรื่องที่หนึ่งแล้วสองก็คือมีจำนวนนักศึกษาต่างชาตินะครับประมาณ100 คนจากกว่า83 ประเทศดังนั้นความหลากหลายของนักเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มีนักศึกษาต่างชาติมากเท่ากับวิทยาลัยหลายๆแห่งในแคลิฟอร์เนียหรือในนิวยอร์กนะครับแล้วก็มีในขณะเดียวกันนะครับวิทยาลัยมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนักศึกษาต่างชาติโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างคุณคอลเลนที่ดูแลตั้งแต่ admission นะครับแนะนำการก่อนเดินทางนะหรือไปถึงแล้วคอย support ให้นะครับแล้วก็มีพวก advisor นะครับที่คอยช่วยแนะนำเรื่องแบบคลาสเรียนหรือการดูแลสถานะนักเรียนนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันในการที่นักเรียนไปอยู่ที่นู่นนะครับหลายๆคนก็มีความกังวลว่าจะอยู่ได้ไหมปรับตัวได้ไหมใช่ไหมครับเขาก็จะมี peer ambassador นะครับคือเป็นนักศึกษาที่เรียนอยู่แล้วนะครับแล้วครับได้รับการจ้างโดยวิทยาลัยในแผนกของนักศึกษาต่างชาติเนาะแล้วก็เทรนนักศึกษาพวกนี้นะครับให้เป็นเหมือนกับเมนเทอร์เป็นคนที่คอยรับฟังหรือคอยแนะนำช่วยนักเรียนในการปรับตัวนะครับเพื่อที่จะให้อยู่ที่นู่นแล้วก็ success ได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆให้เข้าร่วมนะครับก็คือเป็นชมรมนักศึกษานานาชาตินะครับซึ่งไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาต่างชาติเท่านั้นจะรวมถึงนักศึกษาอเมริกันด้วยนะครับที่อาจจะมีแพลนที่ไปเรียนในต่างประเทศนั่นคือเป็นนักศึกษาที่อยู่ที่นั่นแต่ว่าจะไป study abroad ในประเทศอื่นๆผ่านโปรแกรมของ CLC อะไรนะครับก็จะเข้าร่วมขับตรงนี้ด้วยดังนั้นนักเรียนก็จะได้รู้จักเพื่อนที่ค่อนข้างหลากหลายครับ So a little bit about like the programs that we offer. So we have over 50 different majors for students to study, and these are foundational courses that you would need to get a bachelor's degree, but we have everything from like the arts, digital media and communications, which would include music, theater, journalism. We have business, hospitality, and information technology, which would be like business administration, hospitality and culinary management. We have majors in humanities, culture, and global studies. So you can actually come to school and study international studies, but you can also learn about like, history. You could come and do the English language instruction. We have education and social sciences. So that would be like sociology, psychology, or, the education for children, or, learning to teach.
Our most popular and becoming the most developed would be our manufacturing, engineering, and advanced technologies. We are going to have a huge manufacturing building soon, where we will be doing supply chain management training. And then we have robotics team, and in engineering, we have like mechanical, robotic, and there's a couple other engineering types that we offer. Do you want me to stop so you could translate? No, I think I will summarize in the way that I don't need to mention all the programs because there is already a list. But so please go ahead. Yeah. Okay. Then we have science and math, which would be biology, chemistry. What makes us very unique is our sustainability and horticulture. And then we also offer wellness and health and sciences and legal. So legal studies and public safety. So legal studies would be like law, and public safety to be like criminology. We do not require our students to have the IELTS or the TOEFL exam scores because we teach English language instruction at our institution, and it's within the humanities, culture, and global studies. In that, you can come and just study if you wanted to come for just a semester or for a year and just study English language instruction, and then get a certificate of completion. And if you wanted to do that, we have options for students to do that as undergrads, or if you were a grad student, you could do that as well. And then back to the sustainability, we are the top sustainable and sustainability community college in Illinois. We have we are on the forefront of the most advanced when it comes to sustainable buildings. Our buildings operate, they have like plants on top of the roof, and so that they can grow from the water from the rain that comes down. We have solar panels. One of our buildings is considered to be platinum for sustainability. And then we're the only community college that offers certificates in fields of like laser photo optics, which is basically like Ethernet and like cable internet and like the development of all of those kinds of fields. So we have a lot of the majors where you would study like, business administration and computer technology, like things that a lot of students are interested in, but we also have a lot of specific things that are that make us unique, that not a lot of other places have, that are really hands-on kind of courses. คือจริงๆโปรแกรมการเรียนมีค่อนข้างหลากหลายนะครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยเราเรียนเป็น2ปีแรกนะครับก็คือ associate degree เพื่อไปต่อมหาลัยให้จบ bachelor ได้เนาะซึ่ง major ก็มีให้ค่อนข้างหลากหลายนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเข้าไปดูในเว็บของKorPunGunก็ได้แล้วหา college faculty เนี่ยเรามี list ให้อยู่นะครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีเป็นพวก certificate เหมือนกันนั่นคือใครที่แบบอยากเรียนภาษาไม่ใช่เรียนเป็นแบบประกาศนียบัตรเฉพาะทางนะครับคือเทรนเพื่อไปทำงานเฉพาะทางหรือในสายอาชีพที่สนใจเนี่ยอันนี้ก็มีให้เรียนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ CLC ไม่ได้บังคับว่าต้องยื่นผล TOEFL หรือ IELTS นะครับเพราะว่าเขามีเปิดสอนโปรแกรมการเรียนภาษาอังกฤษนะครับแต่ที่นี่เนี่ยถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราต้องเรียนภาษาก่อนไหมหรือเราพร้อมแค่ไหนในการไปเรียนแนะนำว่าลองสอบดูก่อนก็ดีครับเราจะได้แนะนำได้นะว่าจะเริ่มจากจุดไหนหรือว่าต้องเรียนภาษาก่อนหรือเปล่านะครับแล้วก็ CLC เนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับด้านของอาคารเรียนที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนและ sustainability ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากไปอยู่ในวิทยาลัยที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีโปรแกรมการเรียนนะครับในระดับ associate แล้วก็ certificate เองที่พูดไปนะในสาขาที่เกี่ยวข้องกับเลเซอร์นะครับเกี่ยวข้องกับสายตาอะไรพวกนี้นะครับเฉพาะเป็นแห่งเดียวในรัฐอิลลินอยส์ครับ So a little bit more about the programming. So as I was saying before, we have like traditional education, and then we also have workforce development education. So students can
come to CLC and enroll in courses that you will only need 2 years of education to get a degree for you to actually have the experience that you need to work in a field. For example, that would be like electrical engineering. There's a couple degrees, certificates that you can do for that. Welding is another one where you can just come to CLC, study welding, and within a year you'll have your certificate and you can go out into the workforce and get a job as a certified welder. So within our community college, we have both our international and domestic students. So our local students are doing a combination of both the workforce development or traditional education. So you have a really broad, diverse population of people that come to our schooling during the day. So usually international students are looking for the traditional education route, which is to take their general education credits, or what we would call gen eds, at a community college. And we offer like the traditional 100 level, 200 level courses. So you would take, if you were going to get a degree in biology, you would have to take biology 100 or 101. You would do that at a community college versus going straight to a university. The benefits of doing that is at the community college, you're in a much smaller classroom size, about 15 people, versus going to a university, which you would be in a class of 300. So you get more of an opportunity to learn. You get to ask questions, you can be more engaged, and you get more hands-on experience at the community college level. ก็จริงๆแล้วพูดถึงหลักสูตรการเรียนนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับการเรียนในวิทยาลัยในอเมริกาทั่วๆไปรวมถึงอย่าง College of Lake County เนี่ยสายการเรียนมันแบ่งออกเป็น2สายนะครับสายที่1ก็คือเป็น Workforce Development Education ด้านซ้ายมืออันนี้ก็คือเป็นเรียนสายอาชีพนะครับนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นอเมริกันหรือนักศึกษาต่างชาติเนี่ยที่ทำงานสายอาชีพที่ต้องมีไลเซนส์อย่างเช่นทำงานเชื่อมโลหะซ่อมรถยนต์เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมไฟฟ้าอะไรพวกนี้ครับมันเป็นสายอาชีพที่ทางโน้นเขาให้เกียรติแล้วก็เคารพคนทำงานด้านนี้ไม่ได้แบบด้อยไปกว่าสายงานอื่นๆแล้วก็เป็นงานที่ต้องมีไลเซนส์ในการทำค่าตอบแทนก็ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งสามารถไปเรียนด้านพวกนี้นะครับที่เป็นหลักสูตร Certificate นะครับวิชาชีพโดยเฉพาะทางเพื่อที่จะจบมาสอบไลเซนส์แล้วก็ทำงานด้านนี้ได้แต่อีกทางหนึ่งนะครับก็คือ traditional อันนี้อาจจะสำหรับคนที่อยากจะได้วุฒิหรือต้องการวุฒิป.ตรีนะเป็นดีกรีนะครับก็เรียน general education ใน college นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกภาษาอังกฤษคณิตวิชาด้านมนุษย์ด้านสังคมนะครับวิชาที่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็ P major ของเราแล้วค่อยโอนต่อมหาวิทยาลัยช่วงปี3ปี4ถ้าเป็น traditional education เนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเรียนปี1ปี2ในวิทยาลัยที่ CLC เนี่ยเหมือนกับการเรียนในมหาวิทยาลัยปี1ปี2 curriculum เหมือนกันนะครับไม่ใช่วิชาชีพนะครับเราเรียนตรงนี้นะครับ2ปีแรกเนี่ยเป็น general education บวกกับ P major ของเราบางส่วนแล้วก็ไปต่อมหาวิทยาลัยปี3ปี4แล้วก็จะจบได้วุฒิปริญญาตรีเหมือนกับคนที่เรียนปี1ปีถึงปี4ในมหาวิทยาลัยครับ So I'm going to explain the 2+2 in case you don't know what it is. So I'm a community college. So you would attend a community college for 2 years and you would take your 100 level and your 200 level courses. Typically students take about 60 credits to get their associate's degree. Once you achieve that degree, it's transferable to anywhere you want to go. You can transfer before that, but once you have the associate's degree, you can actually work in the field that you studied for 1 year before going to get your bachelor's degree. So you do 2 years of a community college, and then you would transfer to a university and do 2 years there. And that would be a total of 4 years, and that would get you your bachelor's degree.
So you would get all of your foundational courses at the community college, and you would go to the university for your upper level courses. And that's why we call it the 2+2 system, because two years at the community college and 2 years at the university. The community college, we are at least 1/2 the price, if not 1/3 the price in tuition than a university. And the perks of being in a community college, again, are lower tuition rates, smaller classroom sizes, more attention, but we still have the same level of academic it's like academic, like our professors but teach both at universities and at community colleges, and as far as academic excellence, we are able to provide the same level as a university. ก็โปรแกรมการเรียน2+2อย่างที่พูดไปนะครับสำหรับคนที่ต้องการปอตรีนั่นก็คือปี1ปี2เนี่ยถ้าเป็นที่ JLC นะครับก็เก็บ60หน่วยกิตนะครับแล้วก็ไปต่อมหาวิทยาลัยถ้าอยู่ในอิลลินอยส์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบเซมิสเตอร์เหมือนกันก็ใช้60หน่วยกิตนะครับแล้วก็การเรียนที่วิทยาลัยอย่างที่บอกไปก็คือมันจะมีเบเนฟิตหลักๆเนี่ย2-3เรื่องนะครับเรื่องที่1คือค่าเล่าเรียนเนี่ยอาจจะประหยัดกว่ามหาวิทยาลัยครึ่งหนึ่งหรืออาจจะเป็นอัตรา1 ใน 3ของค่าเรียนมหาวิทยาลัยดังนั้นช่วงปี1ปี2เราเข้าเรียนใน college เนี่ยเราเซฟ tuition fee ได้คือประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เอาไว้จ่ายช่วงปี3ปี4พอเราอยากเข้าอยู่ที่ท็อปหน่อยและค่าใช้จ่ายสูงขึ้นหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือข้อดีข้อที่1ข้อดีข้อที่2ก็คือclass size ที่มันเล็กลงมานะครับในวิทยาลัยเนี่ย1ห้องเรียนอาจจะมีนักเรียนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ25ไม่เกิน35คนนะครับแล้วก็เวลาเราเรียนตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเราได้ attention หรือว่าเราได้มี participation ในชั้นเรียนมากกว่าใน university แน่นอนเพราะว่าเราไปเริ่มใน U เนี่ยปี1ปี2ถ้าเป็นวิชาพื้นฐานทั่วไปนักศึกษาจะมีอยู่อย่างน้อยคือ 200-300 คนเนาะดังนั้นเนี่ยเรามีส่วนร่วมในชั้นเรียนเข้าถึงหรือสอบถามกับอาจารย์ผู้สอนได้ข้อที่3นะครับก็คือการเรียนใน college เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่แตกต่างกันแต่คืออยากที่จะพูดถึงเขาเรียกว่า academic standard หรือ excellence ที่เราจะได้รับก็คือมันมี perception อยู่ว่าการเรียน college ค่าใช้จ่ายถูกกว่าคุณภาพเราจะด้อยกว่านะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้ววิทยาลัยพวกนั้นเป็นวิทยาลัยของรัฐเหมือนกับมหาวิทยาลัยของรัฐstandard ในการที่เขามาตั้งตัวชี้วัดหรือประเมินคุณภาพเนี่ยครับค่อนข้างเหมือนกันเลยช่วงปี1ปี2แล้วก็หลายๆครั้งอาจารย์ผู้สอนเนี่ยสอนทั้งใน U แล้วก็สอนใน college ด้วยนะแต่ว่าบางคนก็สอนแค่ใน college ก็มีนะครับแต่ว่า qualification ขั้นต่ำส่วนใหญ่ก็เป็นแบบผู้สอนจะต้องมีปอโทขึ้นไปอะไรเลยครับดังนั้นตรงนี้เราไม่ต้องกังวลมากเรื่องว่าคุณภาพการศึกษาให้เราจะได้รับจะแตกต่างไปไหมหรือจะด้อยกว่ามหาวิทยาลัยไม่อันนี้ไม่น่าใช่เรื่องที่น่าแบบต้องเป็นกังวลมากถ้าเราจะเลือกเรียนใน college ก่อนนะครับผมแล้วก็โอนไปต่อมหาวิทยาลัยช่วงปี3ปี4เนี่ยเราก็จะได้วุฒิปอตรีเหมือนกับคนที่เรียนจบมหาวิทยาลัย4ปีโดยตรงเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือว่าการที่เราไปเรียนใน college ก่อนนะครับเรามี support ในวิทยาลัยอย่างเช่นคุณคอลินแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยที่จะช่วย support นักศึกษาต่างชาติได้อย่างค่อนข้างใกล้ชิดเลยครับแล้วก็จบ college 2 ปีถ้าเราอยากที่จะทำงานก่อนเราทำสมัคร OPT ได้1 ครั้งเนาะแล้วก็ไปต่อมหาวิทยาลัยเรียนจบปอตรีนะสมัคร OPT ได้อีก1 ครั้งครับเพื่อที่จะทำงานหลังเรียนจบครับOkay. So we have relationships with universities that we call guaranteed transfer admission. I will give, if you decide to pick one of the schools as you apply to CLC, I can give you a conditional acceptance letter to the guaranteed transfer admission partners school. So say you want to go to Arizona State University after your 2 years at CLC, I will be able to give you a conditional acceptance letter to ASU and an acceptance letter to CLC. The relationships that we have with these particular schools is that there are seamless transfers and that they accept all of our credits. And it is very easy to go from one school to another.
But these ones, when we say guarantee, it means that like there's like already a relationship created together, and that usually they're kind of, some of them might even have relationships based off of certain programs and majors, which we will, discuss with you. Say if you are going into engineering, University of Illinois Urbana-Champaign has one of the top engineering schools in the United States. So we would want to make sure that we are assisting you and guiding you to achieve the goals to go to a University of Illinois Champaign and achieve that guaranteed transfer admission. But if there's a school that's not on the list that you want to go to, you can easily transfer that to them as well, because the community at CLC, we are a public institution, so we are a state-run community college, and our credits are essentially accepted throughout the United States. So if the guaranteed transfer admission means that you get to have the acceptance letter before you know, no questions asked, go straight to that school that you want to go to. But outside of that, you can choose different schools and we will assist you in trying to find that school. The more popular schools that are on the list would be like, University of Illinois Champaign, DePaul University, University of Illinois in Chicago, or UIC. And then we have some like our schools that are like School of Art of Chicago and Columbia College, but we even have relationships with like a business school in Paris. So there's a lot of different options for you to consider when you think about where you want to transfer. And the good thing about coming to a community college is that you can, if you're not sure what you want to study, you can take a couple classes at the 100 level that will go towards your degree and decide, okay, I think I want to do this instead of this, and you're not wasting any money because those credits will all go towards your degree. And then if you want, that will just also decide, maybe you want to go to a different transfer university, and we're there to help support you and make that happen for you. So students that are not necessarily determined and are set on what they want to go to school for, sometimes community colleges are a way to develop those ideas and embrace the trying out a few things before fully committing to a major. Because I know from personal experience, I didn't start going to school until I was like 23. And that was because I didn't know what I wanted to study and I didn't want to waste money. But at a community college, you don't waste any money because all of those classes that you take go towards your degree. Right. ก็พูดถึงการเรียนต่อมหาวิทยาลัยครับในมุมของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามนะแล้วถ้าเกิดเราเรียน college 2 ปีแล้วเราอยากได้ป.ตรีเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่เราอาจจะจบป.ตรีไม่ได้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราไปเรียนใน college แล้วเราเข้าเรียนนะครับ participate ในชั้นเรียนทำการบ้านทำ quizzing นะครับโอกาสที่จะเรียนไม่ผ่านหรือจบเนี่ยค่อนข้างน้อยมากแต่ GPA จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนอันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับความสามารถด้านวิชาการความรับผิดชอบแล้วก็ความตั้งใจของแต่ละคนนะครับแล้วก็เราเรียนไปเนี่ยวิทยาลัยอย่าง CLC ก็จะมี partner university นะครับจะเห็นว่าทั้งใน Illinois State หรือว่านอก Illinois State นะครับก็จะมี partner ที่จะการันตีนะครับว่าถ้าเรา meet condition ของเขาส่วนใหญ่ซึ่งก็จะดู GPA ระหว่างที่เรียนที่ CLC เนาะถ้าเรา meet condition คือเงื่อนไขที่เขากำหนดหลักๆคือเรื่อง GPA เนี่ยเขาก็จะให้เราเข้าเรียนต่อได้เลยนะครับคือจริงๆแล้วตั้งแต่สมัครเรียนเนี่ยอย่างคอลีนเขาสามารถที่จะออก conditional acceptance ให้เนาะคือเราได้สมัครได้รับตอบรับจาก CLC แล้วก็ได้รับการตอบรับจากหนึ่งในมหาลัยเหล่านี้อย่างเช่นเราอยากจะ transfer ไป Arizona State transfer ไปUIC นะ University of Chicago University of Illinois at Chicago นะหรือว่าที่อื่นเองที่อยู่ในลิสต์ที่พ่อที่อื่นเนี่ยเขาก็สามารถออกเอกสารตอบรับอย่างมีเงื่อนไขให้เราได้เลยรวมถึง Illinois State อยู่นะครับ
ทีนี้นะครับเวลาเรามีการันตีแบบนี้นะก็คือระหว่างเรียนเราพยายามที่จะเรียนให้ได้ตามเงื่อนไขที่เขากำหนดเนี่ยเราก็จะเข้าเรียนต่อที่นั่นได้เลยแต่ถ้าเราอยากเข้า U ที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์นี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็สมัครได้นะครับที่อื่นๆเองเราก็สมัครไปได้แต่มหาวิทยาลัยเหล่านั้นอาจจะมีสิทธิ์ในการพิจารณาเลือกที่จะรับเราไม่รับเราก็ได้เพราะว่าวิทยาลัยอย่าง CLC มันเป็นของรัฐบาลนะครับแล้วก็มันมีการรับรองคุณภาพรับรองเรื่องหน่วยกิจการเรียนอยู่แล้วเรื่องความน่าเชื่อถือแล้วก็ระบบของอเมริกาเขาทำให้การเรียนเก็บเครดิตใน college เนี่ยมันสามารถ transfer ไปต่อมหาวิทยาลัยได้อยู่แล้วไม่ว่าจะในรัฐไหนนะครับนั้นตรงนี้เนี่ยสามารถทำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับหลายๆครั้งนะครับคนที่จบม.ปลายหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงม.ปลายเนอะแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเรียนอะไรต่อเนี่ยการไปเริ่มเรียนใน college ก่อนนะครับเรายังไม่ต้อง commit ว่าเราจะเข้า DePaul เราจะเข้า Illinois State U เราจะเข้า ASU หรือที่ไหนๆเนาะเราสามารถไปเริ่มเรียนใน college แล้วก็เก็บหน่วยกิตนะครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่วิทยาลัยคอยช่วยแนะนำหรือว่าตัวเราเองเนี่ยค่อยตัดสินใจหาข้อมูลว่าอยากจะเรียนต่อทางด้านไหนแล้วไปที่ไหนแล้วเราค่อยตัดสินใจตรงนั้นเนี่ยก็คือช่วงปี2หรือปี3ที่เราจะต่อ U อีกทีนึงก็ได้ครับ alright So we have two intakes. We have the fall semester, which starts usually the last week of August, and it goes until December. And the deadline for applying for the fall would be July 1st. That fall semester is usually like the first semester of the year. And then we also have spring semester, which starts like the last weeks of January and it lasts until May. And typically we have like a November 1st deadline for applications because it takes a little bit of time for you to get your visa. So November 1st is usually when we try to at least have most of our students apply for the spring semester. And then as far as tuition costs go, students are not charged for any sort of application fee. We do not charge for shipping your I-20. We do not charge, there's no charges at all that you pay before you arrive. And every student pays by credit hour, no matter what classes you are taking, whether you're taking engineering or art or music, you're going to pay $458 per credit hour. And that comes to about $11,000 a year for one whole academic year. And each semester, you have to pay health insurance. And then you have that semester to make payments towards your tuition. So our students normally have like $5,500 they have to pay, and they make that in monthly payments till the end of the semester. So you don't pay anything up front. So there's no application or any of those kinds of fees that we have. Everything is basically free, and until you're enrolled in courses, we will even come get you from the airport for free. Except the fee related to visa, they need to pay it, right? I mean, that's not the CVIS fee. Yeah, the so CVIS and the DS-160 application fee. Yep. Yep. So that's all for the U.S. government. So you'll never pay. That doesn't come to CLC. So you pay your CVIS fee, which goes to the U.S. government, and that's $350. And then once you pay your CVIS fee, then you can schedule your U.S. Embassy visa appointment. And I think they charge you a U.S. Embassy fee that like varies by whatever U.S. Embassy you're at, between $100 to $200. But yes, you have to pay the CVIS fee for you to get admitted to see a visa officer. ก็พูดถึงเรื่องการสมัครเรียนนะครับก็คือจริงๆแล้ว CLC มีเปิดให้เริ่มเรียนได้2เทอมนั่นก็คือเทอม Fall จะเริ่มเรียนช่วงกลางสิงหาเรียนถึงกลางธันวาครับกับเทอม Spring เริ่มเรียนกลางมกราจนถึงกลาง
พฤษภานะครับซึ่งทั้ง2เทอมมีเดดไลน์ของมันอยู่นะครับแล้วก็1เทอมเรียน16สัปดาห์นะครับแล้วก็ค่าเราเรียนนะครับจะคิดตามจำนวนหน่วยกิตนะครับแต่คำนวณการเรียน full time แล้วเนี่ยต่อ1ปีการศึกษาก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับ992 เหรียญนะครับแต่ละปีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้คือเฉพาะค่าเรียนนะครับแล้วก็ค่าเรียนของ CLC ก็แบ่งจ่ายเป็นรายเทอมได้ถึงแม้ว่าจะใช้บริการของKorPunGunในการสมัครเรียนให้เราช่วยสมัครเรียนสมัครวีซ่าแนะนำในการเตรียมตัวก่อนเดินทางเนี่ยก็ไม่ได้ต้องจ่ายค่าเรียนก่อนที่จะไปเรียนนะครับแล้วก็ค่าเรียนแบ่งเป็นรายเทอมก็คือหมายความว่าโรงเรียนเทอมแรกก็จ่ายกับ CLC เทอม1โรงเรียนเทอมที่2ก็จ่ายกับ CLC ได้โดยตรงเทอมนึงเนาะแล้วก็ CLC ไม่มีค่าสมัครนะครับไม่มีค่าส่งในUntitledนะครับตรงนี้ก็คือฟรีนะครับแล้วก็ที่จะต้องจ่ายก่อนไปจริงๆก็คือในส่วนของวีซ่านะครับแล้วก็ Civic ไม่ใช่ Service นะครับ Civic คือการ activate ตัว I-20 แล้วก็เข้าไปอยู่ในฐานข้อมูลบุคคลหรือนักศึกษาต่างชาติของรัฐบาลสหรัฐนะครับก็จ่ายตรงนี้นะครับก็จะได้สัมภาษณ์วีซ่าแล้วก็วีซ่าผ่านก็คือจะไปเรียนได้นะครับ alright So we do have scholarships. If you are coming from an agent or from this organization, you will get a $3,000 scholarship for your first year, and that will be $1,500 for your first semester, and then $1,500 for your second semester, which will be $3,000 total, which makes your tuition under $10,000. It makes it like almost like $9,000, if not $8,000. And then we also have, so that's just for you to come to the school for your first year. And then we also have merit-based scholarships that students can apply for, and that would be based off of grades. So after your first semester and you have some classes you've taken, you're able to apply for scholarships that maybe are targeted towards engineering or business administration, computer technology, or if you have great grades, you have a 4.0, you can apply for that scholarship. We have a list of about 100 different scholarships that students can apply for, and that is what our international student advisor, she will work with you on sorting out which ones you should apply for. Also, you can work on campus 20 hours a week. So if you need a little bit of like extra cash, that's one way you can make a little bit of money. Usually that's just enough money for you to, like for going out to eat and enjoying, life, would be working on campus. ก็ CLC มีทุนให้นักศึกษาต่างชาตินะครับถ้าเกิดว่าสมัครไปเรียนที่ CLC กับKorPunGunเนาะเป็นนักเรียนใหม่นะครับหมายความว่าไปเรียนปีแรกเนี่ยก็จะได้ทุน 3,000 เหรียญนะครับซึ่งจะหักจากค่าเรียนเทอมแรก 1,500 เหรียญเทอมที่ 2,500 เหรียญดังนั้นค่าเราเรียนจริงๆมันปีละ10,000 กว่าเหรียญใช่ไหมครับ10,000ต้นๆเนาะเราก็จะจ่ายค่าเราเรียนปีแรกเนี่ยอาจจะอยู่ในเรทประมาณ 7,000 ถึง 8,000 เหรียญนะครับเฉพาะค่าเราเรียนนะครับแล้วก็ปีที่2นะครับมันเป็น merit base นะครับหมายความว่าเรามีผลการเรียนเป็นนักเรียนในปัจจุบันแล้วเนี่ยก็ลองหาช่องทางนะครับปรึกษากับเจ้าหน้าที่ในวิทยาลัยก็ได้มันมีทุนอันไหนที่เราน่าจะ qualify ที่จะสมัครได้ด้วย GPA หรือสาขาการเรียนที่เราสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะลดหย่อนได้แล้วก็นอกเหนือจากนี้ทำงานในแคมปัสได้ครับก็คือในอเมริกาเนี่ยถ้าจะทำงานอย่างถูกกฎหมายต้องทำงานใน on campus jobs นะครับซึ่งวิทยาลัยก็มีงานต่างๆให้เราทำได้ถ้าเกิดว่าเราได้รับการจ้างงานนะครับก็จะได้ค่าตอบแทนเป็นรายชั่วโมงทำได้สัปดาห์ละไม่เกิน20ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะช่วยเป็นในส่วนของ pocket money ได้นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากมีเงินออกไปใช้จ่ายส่วนตัวด้านนอกเป็น pocket money ไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนเองนะครับจะได้ไม่รบกวนที่บ้านมากเกินไปก็สามารถใช้โอกาสการทำงานตรงนี้นะครับเป็นประสบการณ์ฝึกภาษาแล้วก็ส่วนรวมถึงในส่วนของการที่เราจะมี pocket money เอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัวได้ครับ Okay. Oh, hold on. So I forgot to add us in about housing, but as far as housing goes, we do not have dormitories or on housing, but we help our students find housing off campus. So we have host family option,
which we have one Thai student that's with a host family now, and he lives right next door to the school and is coming. He's there every day, comes to campus every day by walking to school. And then we also help our students find apartments so that they can also live on their own. And our students will split rent, and that would be about between like $500 a month or so in splitting rent with somebody else. So I would say, or would suggest, estimating about $800 a month in food, transportation, and housing that you would spend a month living and going to a community college. สำหรับเรื่องที่พักนะครับ CLC ไม่มีหอพักนะครับแต่ว่าทางเรานะครับช่วยนักศึกษาหาที่พักแบบ host family ได้อย่างน้องผู้ชายที่โคลินพูดถึงเนี่ยก็เราช่วยหาที่พักกับเอเจนต์ทางนู้นนะครับซึ่งเขาได้ที่พักตรงข้ามวิทยาลัยก็คือเดินไปเรียนได้เนาะแล้วก็มีอาหารให้มีห้องส่วนตัวนะครับก็ค่อนข้างสะดวกนิดนึงแต่ว่าเรทที่อาจจะแนะนำนะครับว่าควรเตรียมเผื่อไว้ต่อเดือนนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้วค่าที่พักเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ800แต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้องคนนี้ผมรู้เรทบ้านเขาก็คือเราต้องเตรียมประมาณ800ถึง 1,200 เหรียญอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้รวมค่าใช้จ่ายส่วนตัวด้วยนะครับทีนี้ครับอีกเรื่องนึงก็คืออย่าง CLC เนี่ยไม่ได้มีหอพักแต่เขาช่วยนักศึกษาหาที่พักที่เป็นหอพักเป็นแบบอพาร์ตเมนต์หรือเรสซิเดนต์อะไรครับแชร์กับนักศึกษาคนอื่นได้ก็อาจจะประหยัดได้อยู่ที่เดือนละประมาณ300ถึง500 เหรียญเฉพาะค่าที่พักนะครับก็อาจจะประหยัดลงไปได้อีกนะครับผม Okay, and then wanted to share a little bit of like to show you what we do or what we have on campus. Oh, my mouse is weird, but like we take a lot of photos, so we're very active on social media. But this is today our Guatemalan student. We bought him like Guatemalan candy. We had and celebrated International Education Week. We had people come by and, we're doing games on campus. Even though we all have to wear masks, we're still participating and being active. This one's me. I did an international fashion show where students could look at all the clothes that I've had and our international students brought in. So we're like weekly, daily. We also had an international, like a global hallway where all of our students made posters about their home countries, and then they talked about them to the rest of the campus. So we're always staying very engaged. And then like every other week we have a field trip. So this is to like the Botanic Gardens. And our students will bring their family members, their friends. I think the one in the navy shirt, that is, he's our Thai student. He goes by Bush. He comes to all of our, but I would highly recommend having him come in and talk about his experience at CLC, because it seems like he really, really enjoys being at our school. And we have an office that we use for our students to come hang out in and come just have a safe space. And Bush comes there almost every day to like do homework. And it's really, really nice to have to see all of our international students have a safe place to do their homework and a safe space to be able to hang out and play games. จริงๆอยากแนะนำนะครับให้ลองตาม CLC ในโซเชียลมีเดียดูได้อย่างเช่นที่ Instagram ก็ใครอยู่ใน Instagram ครับ CLC_global นะครับก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมต่างๆที่วิทยาลัยเขาจัดทั้งในวิทยาลัยหรือพาไปนอกวิทยาลัยนะครับให้เราแบบไปแล้วมีเพื่อนแล้วก็ปรับตัวได้แล้วก็คุ้นเคยกับพื้นที่คุ้นเคยกับสถานศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้ก็แนะนำว่าลองเข้าไปดูบรรยากาศและกิจกรรมต่างๆได้นะครับผม And I'm ready for questions.
Yeah, I will ask some questions first, just so that some people here or people who watch this later will get to know CLC better. So, when we think about studying abroad, we might be thinking about big city because we kind of see in the movie how it's like and things like that, right? But for college like CLC that in Grace Lake, can you kind of tell us a little bit more about the town? Is there transportation? And the convenience store, restaurant, like what are available in the area so people could get to know a little bit about it a little more. So Grays Lake is it's a highly populated suburb of Chicago. So the city of Chicago has about 3 million people that live inside of it, and then outside of Chicago, and it's like Chicagoland area, which is where we are located, there's about another 8 million people that live there. So we have like within probably 2 miles, like 6 different grocery stores to choose from. We have a mall. We have like popular like big stores like Target. So like how Bangkok is like centralized, and then there's smaller areas around it. That's kind of how we are, with like, we're still part of the city in some ways, but in many ways it's quiet at night. It feels a lot safer than being in the city. But we do have the perks of having trains. We have buses. The buses go around the town that we're in and connect to other locations, so you can go to the school, to the grocery store, and home on a public transportation bus. And the trains mostly go to and from the city, so you can go visit friends, or some of our students do invest in getting a car, because having a car in America is just easier to get around, because in the United States we're just so spread out. To have a car and to have your own transportation is really nice, but it's not required. But that's what's great about having the relationships with the peer mentors, is that as a new student you will be able to meet up with current students, and those current students probably will have cars, and you can learn to just like, okay, do I need a car? Or you can learn to take the bus and find other ways to navigate. We have an amusement park that's not too far away from where we are, so it's called Six Flags. So it's like every little town outside of Chicago, but it's a little bit more spread out. ก็จริงๆแล้วเป็นย่านชานเมืองของชิคาโกที่มีผู้คนอาศัยอยู่อาจจะค่อนข้างเยอะนะคือตัวชิคาโกเนี่ย3 ล้านคนใช่ไหมนี่ก็คือชานเมืองที่มีรถขนส่งสาธารณะระบบขนส่งสาธารณะเนาะไม่จำเป็นต้องมีรถส่วนตัวแต่ถ้ามีรถส่วนตัวมันก็ไปไหนมาไหนได้สะดวกกว่าใช่ไหมครับนี่คือเรื่องที่1นะถ้าเกิดอยากเข้าตัวเมืองก็มีรถไฟเข้าออกชิคาโกได้นะครับแล้วก็ในย่านเมืองมันเองก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าเมืองทุกวันจะร้านอาหารร้านสะดวกซื้ออะไรพวกนี้ครับก็มีอยู่ในย่านตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือการอยู่ย่านชานเมืองเนี่ยแน่นอนก็คือความปลอดภัยมันมีมากกว่าการไปอยู่ในตัวเมืองที่ประชากรค่อนข้างหนาแน่นแล้วครับอันนี้ก็ทำให้เราอุ่นใจได้เนาะในขณะที่เราอยากเข้าตัวเมืองเนี่ยเราก็ยังนั่งรถไฟเข้าไปได้นะครับ Alright, I think that will be the question I think people might want to ask. From my point of view, then I will let the audience ask that one question. But before that, I will end this recording so that they are more comfortable asking question. But I'm not sure if anything else you want to mention before I end the recording. No. You can end the recording. Okay. ก็อันนี้เป็นสัมมนา presentation ของ CLC นะครับถ้าเกิดใครมีคำถามหรือสนใจยังไงก็ติดต่อพวกเรามาได้นะครับเราก็จะช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยทำเรื่องสมัครเรียนให้ได้นะครับโอเคหากเห็นว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอมีประโยชน์และคุณชอบมัน
อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับหากใครติดตามและต้องการรับข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศการพัฒนาทักษะภาษาในต่างประเทศอย่าลืมกด Subscribe และกดแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ลงใน YouTube Channel ของเรานะครับขอบคุณครับ